Leiset a hin o, lamvai jong le, van khopi nom a, Pakai koma. Sun le jan umlou, Pakai chu vah jing je. Kipana, kipana, chamkim ni. Ka thangvah e o le, Emmanuel, ka vachoi e keima. O, ka lungmun e. Ka hin lai sung se, vachoi chim beh kong e. Loupina, loupina, jouse nangma a. Pana chamkim sot ta ding, lei lungmonna jouse jong hi tonsotna. Kipana, kipana, chamkim sot ta ding, kelngoi lou vah jing je chu kei. Kipana chamkim sot ta ding. Ka hina a bonchan nanga ka pe, na deilam bangin, o, kei nei mangcha. Leiset lhepna ho le Satan gal jona ti. Na khut in, na khut in, nei tu jing jing in. Na chamkim sot ta ding, lei lungmonna jouse jong hi tonsotna. Kipana, kipana, chamkim sot ta ding, kelngoi lou vah jing je chu kei. Kipana chamkim sot ta ding. Tuni nikho hung hiche lai Haokip insung Leimakhong lhang in chanute, ngailut chanute, Haokip chanute, Haokip insung chanute, hiche kin maicham ti ding ham, phattheiboh ti ding ham, hiche kin kona hung kalsong insung mi ho jouse, chanute jouse, aji achateu, nabonchauvin Pakai minin kahin lem uve. Program chu mu jong imu diu ahin, khatvei avangvut, a heading hin simdoh in kating, adang vang chu program nei soh kei diu hin. Ikipat a, ikipat ngal u 1-3 a ilen diu ahi ti ma banga chu in bol diu ahitai. Leimakhong lhang, ngailut Haokip insung chanute, maicham sempehna ankong kin gon. Anikho December tarik 13, kum 2025, aphat isei tauve, pung 10 ahi, ahitapoi, 11 makhai ahitai. Avaihom ding pa Ngamboi Haokip, Recording Secretary pa Lunminthang Haokip, Haokip insunga dinga ama hi information ahilou le media langa mopo khat jong chu ahi. Ti chu kan phongdoh in ahi. Kin thempu ding Pastor Thangtinsei at Seiboi Haokip. Pastor KBC number ijat ham vang kahepoi. Eiho lhang hile kilom e. Mipin la khat isah khom diu. Mipi la sah khom ding chu Houbung la number 4. Vo Pathen chungnung. Chungnung pen kahi ma soi se. Hing Pathen le ima jouse Pathen. Lungdong suhgenthei te, mi chonse te jong. Suhgenthei te, mi chonse te jong. Chaga te genthei te. Chaga te genthei te, chaga te genthei te, chaga te genthei. Pakai le Pathen. Le Pathen. Mite. O Pakai Pathen, mi lungset them a kikhel ti neilou hing jing ka Pathen. Pakai, athua kana sei u. Pentui a kana jih pau Pakai, chanu te le tute a dinga. Tuni nangma maicham semkhompi ding ti a thucheng a kana sei ho. Aphat le nikho tah mang thei dinga nin puilut tah jeh un Pakai, namin loupi amasan kathangvah in ahi. Hing jing ka Pathen, phat chomcha hi. Nangma thu le la ahilou le chate, tute a dinga. Kin loupi tah ti mai leu vang, nangma a kona kangaichat pen tah u vang la ham kan thumpi na dinga kin gon ho hung kipan ding kahi tauvin. Pakai, kakipat uva kipat in amichang cheh in alen aneo, kalhahsam nau tampi ngaidam uva. Kakin ho u kipa thu kasei uva nakoma. Kahung kilhan doh a, achaina chan geiya Pakai, nangman neipuilut diu ngaicha a, hatchungnung hing jing ka Pakai, Jesu na kaboncha dinguva kahung tao u ahi. Amen. Phat aban hi lemna thusei. Pa Paokam Haokip advisor hung hi ding ahin, hiche masanga chu thil neocha khat kan bol nom e. Tuni a hi, ihinau hi ijat vei isodoh uvam kasim ahi te. Ajeh chu khat ahitai. Lemna thusei pan phatea nalemna thei diuva. Chanute sese le a insung mi aji achate khatvei nin dinpi uvo. Kiphat lam hi uvo, kiphat lam hi uvo, pi. Oh. Haokip, Pu Haokip. Insunga kona chanute ijat naphah lam hi kahet kha lou hi. Tahbeh a, gasei dingin eute hi kikhol cheche lou. Phungthu jong changthu jong sei behseh lou. Koi kasopi ham jong kihe phalou. Ihet phalou jeh uva tua hi ibol hi chu. Na. Hijongle chanute neina gel them diu. Kasopite vang hi khonung limte hi. Miten bon kibol chai ta. Keiho tuin boi bolpi uvin nati uva nalhaset lou diu ahi. Nalhaset lou diu a tunin khu kin hung kibol ahi ti chu kan sei nom e. Chujongle, kei tabanga hi, nahon jong, tute hon jong, chanute hon jong, Haokip insunga kapute ho, mi ijat um e ti hi nana het lou mai thei uve. Ahi tia chu insung mi ho jong lungset tah in khatvei nin dinpi uvo. Ahile, kei nei het uva mo, nabonchauva nahet uvam? Ahe, he, khut tung uvo, insung mi ho. Kipa me koi lou, kei vang kahet lou tamjo ni, thengtah kisei phai hile ta. Tou taute, lungset tah in. Chu iga bol u. Lemna thusei masa ken clarification neocha khat kan bol nom khat aumin. Hiche chu ipi ham itile, pachatna jong kan bol nom ahi. Tuni nikho hi, thengtah sei dinga chu, Haokip insung, kiloikhom ho hi, thengtah sei dinga, kapachat asangtah kan pe nom in tabang kin an gon jiu hin. Amaho chunga, seijou lou, kipa thu iphonna ban uvin, amaho jal Pathen in thangvah uvin ahi. Ajeh chu isei ma bangin, phatah. I Bible chang i sim ba bang uva chu kati hi. Sopi hi cheng kicheng khom a hi vang kihe kha lou chu. Ahile tuni a kihet patna jong hin, tina patna jong hi. Na, aban jong bol jom u hite, Pathen pha i sah uva, malam a i mapui jing le. Bol jing u hite. Ti chu kasei nom ahi, ka clarification bol nom chu ipi ham, iti le. Thengtah a gasei dingin, kapa cha le e, jongle gal le tol lai hi pa hi, ajo khat le min agel khel dem. Ken kagel khel e poi. Na, ajo le min agel khel kha dem. Hiche lai tah hin Haokip insung te, nachanu teu kin aneipi uve. Anti kha dem ti bou chu hi in. Hijongle, sopi le nao heng le kom in. Haokip te hangol ji uva, mi bol phat na nei kibol man lou in, tun bol lou le. Hethem tau te nei tiuvin. Sopi le nao in kati nom chu chu kan sei nom e. Tuhin, Pa Paokam advisor pu in, lemna thu sei dingin ama kan kou e. Ipi hitale tua kakin kahin la masangin, neocha khat kaga seidoh nom amin. Phat dang ni dangin Leimakhong area lhang sunga hi Haokip chanu chapa sotpi a kona nacheng ihi tauvin. Acheng thah jong um intin, acheng lui jong um ding. Ahinla hitabang sung organize ti le hen, sopi le sopi kingailut tona natoh hi lunggel tampi ana kinei. Kinei jongle ana kiboldoh joulou khat chu ana hi. Ahin tunin Pathen in eimapui uvin, ajouvin conduct in ahin sei. U le nao king le kang a, sopi u le nao toh chengkhom hi, ahin akigel thupi pen chu kichangvah choina hijou louvin, Pathen in hiche lai lhang sunga insung mi hichang cha eichenkhom sah u hi. Hichan Pathen phattheibohna ichang uvin, chanu chapa ihing uvin, inei uvin. Chanu te ho kiang nei thei in Pathen in phattheiboh ijat ham khat aum e ti thusim hi kihen, imin in akim. Koi chu kihe jou jai. Hichun insung hi hin ana kiboldoh joulou masanga patna hitabang lunggel hi tup le bidoi khat chu ana hi jing e, ti hi kaseidoh nom. Ahinla akipatna le lunggel tampi ahi. Tuni nikho hi Pathen mapuina le lamkai insung mi tomngai tahtah insung ngailu ijat ham khat ana um in. Amahon tha le jung anei angai louva pan ahin lah nau chunga tunia Pathen in eimapui uva, tunia chanu te maicham semdohpi thei um hi eihin pui uva. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, Haokip te Pathen chu thangvahna kahin pe e. Chule, tuni nikho hin hiche kahin maseina pa hi thil kaseidoh nom um ahi. Aleimakhong lhanga chun khang masa pat chun kisim le Haokip jong chu athi amang tam nante. Insung society neo neo, insunga tohgon um sung ahi. Lungtup molso masangin, sopi ngailut chang ijat ham khat eina molim san. Hiche tuni hin ikimaito kha lou jiuvin, koi chu koi ham kihepouvin. Tuni nikho insung chanu te maicham sempina kina ana lha thei talou. Thina lhanmol ana jon ho chu geldohna phat chomkhat inei diu hi katup ahi. Amaho loi chu hin sim jeng kating, phat kahin lah sao lou ding ahi. Khatna Pa Ngulthong Haokip. Nina Pa Jamkholun Haokip. Thumna Pa Ngamthong Haokip. Lina Pa Henkhoon Haokip. Atuni chana dinga nukha ahin dalhau chu inu, Nu Tingjava. Hiche hin tuni nikho hin dam u le ichan insung mite hi kipapi diu. Hichun tuni hin insung mite alen neo, ikikim neo, chule icha, itu, ikikim nikho uvin. Hiche che masa chang ho hi geldohna minute khat inei diuvin kadeiyun. Amaho chang janan itounauva ibonchan dingu hitin. Minute khat thipchan in amaho chang kan pa geldohnan, phat ga diu te. taute. Ka kipah e tia le kipah hi a spelling dang jong ka he chom pon. Hapan ka kipah e ti kalval a hin spelling dang jong ka mu lou pon. Hapan ka kipah e. Tuni hin ami takim in thu sei thei lou ding ahi jin. Ka sei them, ka sei them lou vang lou. Kei kama kona hung pot thu chang hi insung mite jouse o chang hi ti. Nana la diu a temna ka hin nei ahi. Amasan tuni nikho in gal le tol i chennau Manipur jong anom poi. Hijeng jongle Pathen in chanute akeng nei nauva, chule an neipute, achate ngailut tah hilai lhasam pupuma nungsang te hiche maicham kin a hung lho jouse nabonchauvin insung mi thakhen limna kahin peuvin ahi. Chule abana hahsa hen lang, touna dinna hahsa lheh hen lang, neh le don kisuh hijong, insung ngailutna jal a program akigong sungse ahi. Pan phatah a nahin lahpi ding uvin, mapate hin, chanute hin, ahung lha jouse hi ankong soh chan geiya, ankong soh louva, hilai mun nei dalhahpi lou diu ahi ti insung mi khel a kilemna le temna jong kahin nei kit ahi. Chule anina a, sa le hang a nu le pa dol, u dol, insung mi chengin tuni nikhon kin le dong, toh le tham, service bol ahiloule boi tah tah tampi um ding katahsan e. Ahinla insung program na ngailut nau, chule jana ipi uva, i kingailut nau, i kikankhom nau vetsahna hilai muna aphat man tamtah hin dalha a, hilai hall muna hung kalsong ho jouse insung mite lemna kahin nei ahi. Thu hi sei a le tampi sei ding amin, ajeh chu nakikouna toh kitoh in chon in ti amin. Welcome address kahin, kasei le word of thanks hung lut ding chu dih kidih lou ding ahi. Hichun Pathen in tuni nilhah program sungin khat cheh in Pathen in eimapui tauhen ti hi phatchaina kahin sei hin tin, sei ding alom tampi um nai, hijongle mabana program abul langa hung ding kahi jeh in, aban sei be tapong ting, sei khel a ma le, insung mite le chate, chule mapate ho jouse ngailutna in nei ngaidam un ti hi kaphatchaina hitante, kakipah e. Abana hi special number ding, Pa Paulin, ama chun kigong in tin. Tua chu, lemna thusei a hin panpiu chu Pau Kam ahin, Haokip nu sunga dinga ka upa Pau, Doungel te hi, Doungel pa hi ama chu. Leimakhong kho sunga dinga hi chu ka upa hin, kilom tah in lemna thu ahin sei, hichun ama chunga kipa thu isei u ahi. Amu tam kahe kati jin, sei ding kahe he jenge. Tunia question khat sese kabol nom e, lai ngai masang u hin. Ahile, Haokip chanu ho hi, ka gangthang neo chu phat kipe thei le kati chu Haokip chanu ho vahchoi ding ahi. La la sei ho chu ngei thei mong mong chu la. Kei jong ka op sa leu chu, ka kithang an dan chu kati hi. Ka mapate ho question kadong nom in, jachat pou te. Haokip chanu toh nakichen u hi, nakisih lou piu chu na. Nalung u lhai soh kei na chu na. Ajeh chu Haokip chanu te hi, ihet u chu hi, ahoi ahoi thei u. Inchen a gun a gut thei u. Sopi le nao ngailu hiuve. Chuchu mutam number 3. Tuhin Pathen vangboh pumin Pa Paulin ka nao Lelen in, vahchoi la khat ham, nam la ham, ama kigunna dungjuiyin la khat hin sahpeh dingin kahin kou in e. Pakai chunga kipa thu phong uvin. Hitia chu lasa athem hi. Lele ne alasa live a ka ngai kha lou hi. Athem mong mong e. Hitabang lasa them. Lhang sung uva insung a inei jiuvin. Ama jal Pathen thangvah un e. Tuhin insung mite phat ahin la dinga Pa Chungkhonun Haokip. Ama chu phat kahin pe e. Amasan hitabang phat pha eipeu Pa Pathen ithangvah uvin. Chule kei phatna hi chanute thilpehna hung um ding ahin. Hiche chanute thilpehna ding chu, ana imama na gong toh ven chu masanga chu kei themkhat kahoulim ding ahin. Hiche kasei jou jou phat le thilpehna chu ipat diu ahitah jeh in lang ho chu thithem lamkaina themkhat na sutoh masa leu chun phante. Chule chanute thilpeh phat le hin namin namin a hung kikou ding nahiuvin, hichea hi nakigol diu. Lan khat na, lan khat na alhin lou jongle lan ni a nakigol kit diu na. Hita chu. Alam asasa nung che lou diu, hichea hi kigol thuthu diu hiti chu kaga seinom ahin. Chule kipa umin tuni nikho a hitabang phat pha Pathen in eimusah uva. Pentui meimei a hung kigo hijongle eisubulhit peh upa Pathen thangvah umin. Chule tuni a chanute ho, ahilouleh insung mite ho, phat hahsat lai, phat boi lai, sum le pai hahsat lai hijongle boina ho tamtah nahin dalhah uva, insung ngailutna jal a program hung kigong ho neihung subulhit peh uvin, jeh uvin, naboncha chung uva kipa thu kahin phongin ahi. Adeh in chanute hi vetna hile, amalanga tou ho hi vetna hile lungmon mon um jengin, jeh chun kei hi kiphaosah thim kahi tai, chanute kamu le. Jeh chun amaho jal in jong Pathen kathangvah in. Ken nangho jong kahepon, nangho jong kei neihet lou diu ahin. Jeh chun kei hi neo lam le na patna hung kahi jeh in, kum ni ham khat, kum ni jong lhing naipon lai kahung lhun nahi. Jeh chun ken jong chanute ahin, insung mite ahin, koima kahepon. Nangho jong neihet lou diu ahin, hijongle tu chunga hi kihet u ahitan. Jeh chun mi hi het lou ho hi ahou hah in, ahou ji umpon jeh chun, ken nangho hin nalim u kahet lou jeh in, kahin hou thei pouvin jeh chun tua patna hi ikimu uva le henu hepa tia hi ngailutna neitah a ikilamto diu ahi ti hi insung mite ahin, chule chanute ho, tute ho jouse nabon uvin temna kahin nei in ahi. Kipa umin, tuni in hiche kin a thempu dinga kin gona nakinei Pastor Seiboi jong phat tamtah ama jong hi kibichil ahin. KBC Gambih 23 apoh ahin. Jeh chun ama jong hi phat hahsatah ahin hijongle, aphat ho ahin dalhah a hiche lai tuni a kin a hung jeh in ama chunga jong, Pastor pa chunga jong kipa thu sangtah in kahin sei in ahi. Kipa thu sei ding hi atamin hijongle, hiche chu kahin ha sei le kei subject hung hi kit lou ding ahitah jeh in. Kei a hi kipa thu kahin sei kit ta ding. Tuni hiche lai Children Academy School hi, hiche insung mite kikhopna ding ahin, ana kingaito na hile, hoilai pha ding ham ti hi ana kingaito na hinla. Akigel in na hile. Hichea hin, hilai Children Academy, Pu Laljahou le insung mite koma kakisei na hile ama jong kipah tah in eihin peuvin ahile, hiche jouse jal in jong school neite chunga kipa thu avel in kahin phong kit in ahi. Hijeh chun iphat u hi pung 10 a pat ding tiu hin, pung 10 a kipat thei talou jeh hin, tua hi thusei ho jong themkhat kino jep mai bol u ngai jin. Ajeh chu tulai hi nisa chom lai hi jeh in, ikimachai lou le nilhah lang le hin aboi jeh in, hijeh chun akichaina thei kin na hi in bol diu ahi jenge. Hijeh chun tuni hin i program u athupi pen chanute maicham sempehna thilpeh kin ahin. Hijeh hin tuhin chanute hi thilpehna, insung miten thilpehna kahin nei diu ahitan. A list chu lang an choi tang vo. Insunga dinga, nu a dinga, chapang pen hi jeng jong leng, tunia hi, chanute thilpeh kapeh masangin thu cheng khat cheng ni cha hi jong le, phat kino jong le kahin sei nom in ahi e. Tunia hi, hitabanga program i gon diu. Ahung kipatna patna, Pathen jal a tunia program i lolhin sah uva, lamkai ho hi in, ating le, tunia mic operator pa hi in, ating le, pastor pa i kou pau jong, lolhing tah a, kipah tah a hin lhatpi jeh uvin, amasan, ama chungin jong kipa thu kaga sei masapen in ahi e. Tunia kasei nom hi hile, adang hi pon ken. Kei hi hile, nahet diu ahin, Chongloi chanu kahi in, Haokip insunga cheng chu kahi in. Ka ponat mama khat tuni kin i toh lha jeh uvin ka kipah in, Pathen ka thangvah in ahi e. Ipi jeh ham tile lhanga hin, Leimakhong a hin ka neo a pat a kana pen ahi in. Ka chenna mun hi hile, gam puma Haokip haosatna insunga ka lut ahi. Haokip insunga ka lut ahi. Ka chen ni a pat a tuni chan a hi Leimakhong a kum khat chu langa khu ka ga um lhon in ka ji hi hile mi naopa hi jeh in Leimakhong ka hung cheng lut kit in. Ka hung lut na pat a hi ka chenna insung ka pona in, hapan in ka pang in, ka chenna te hi habon in ka bon in ka ti nom in ahi. Tu chung kin hung kigon, ka sanga len insung mipa te ho, ka lamkai khompi chan ho. Insung ka ngailut dan dan chu, ahin sei popo uva chu numei kahi vang ka ji ka ngai pon. Ka chenna te ka bol dan dan chu. Hapan in ka pang in tuni chan gei in, tu jingkah a jong hi i program brush jong nana a kan kibol a ka hung hi e. Insung ka ngailut dan dan chu. Tunia hi chanute hi nabon uva ka na kipah diu ka tahsan in ahi. Tuni program gon hi mi na gel a hile, mi gel dinga chu Haokip khonung li na tiu hi. Hiche kin hi bol dinga hi Haokip te chu kigo lou poi, akigo ahi. Tunia Haokip chanu, ateng le Haokip tupa hung lou jouse hi. Leimakhong lhanga dinga Haokip chanu cheng hi mi 100 ko ham. Chanu cheng mi 100 ka het lou chu. Eiho insung hi. Hiche chanu 100 cheng a Haokip ten abol ding chu, kana tup pen jong chu ahin, pasal hon jong, ka sopi pasal hon jong tup pen ding chu, ka insung mi, ka sopi hon jong atup pen chu ahi e. Tunia hi Haokip khonung li mi tiu chu, ajou a chu Ngamboi, kondang pa na hin sei in, hiche jong chu um ahi e. Ahi jongle khonung lim ahi poi. I chanu teu hi, i dam uva hile atam in, i tu teu jong atam in. Tuni kin a, tute hung jao lou le, chanu hung jao lou hi, akisih dingin ka tahsan in ahi. Ahung jao ho seng seng hi, na kipah soh kei diu jong ka tahsan in ahi. Chanute tunia kipah lou chu itin pa kipah ponte ka ti nom ahi. Ajeh chu ipi jeh ham lhase hih uvin ka ti nom ahi, chanute jong hi. Na dam uva hile Pathen jal in mi jong na tam uvin. Keiho jong na sopi ho hi, mitphah bebe mun katin ipi hijongle vang chun kana tup lou u chu hipon katup u ahi. Katup nau tunia hi kamolso u ahi. Ateng le tuni kin ikibol lou hi, ipi jeh a kibol ham itile. Haokip te chun bol ding ti chu bol ding ahi jeh a kan bol lou ahi. Atahtah a eisimmo hih uvin e, tute pasal hon jong eisimmo hih uvin, Haokip te chu bol ding tile bol te chu ahi. Kakigel uva pat a chu lhakhat kan kigel u chu. Jani a chu kakigel doh uva tuni kabol doh u chu koi ham abol ding. Jani kagel doh uva tuni a kin katoh lhah u chu koi ham bol ding. Phung dang in abol lou ti katahsan. Keihon hijeh a kabol doh u ahi ti kasei nom in ahi. Haokip pasal kiti phot phot chu. Kei vang kakisonpi e. Kaji jong kakisonpi in, pasal jouse jong kakisonpi e. Tuni a hi Haokip pasal ho hi amai pah lou uva ahile chu. Tunia amai pah, amai mol ding koima kamu poi. Kipah jong kei jong kamai pah in kakipah in, chanute kahin mu a chun jana jong ka imu pon. Tulai hin ni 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 thum hi kei ka imu lou hi kakipah val val a. Kachaten jong e, bu ne tiu le, boi bu ni bu kingi hol jong le kho poi e, tunia hi kipana kin hung lhung ding hi kachapa jong tunia nam thu kan got. Kachate jong e, bu ne hon ne lom dang kini atau kati jing. Hita chu ko kaman hi e. Tuni hin numei kahi vangin, kachenna jong kangailu in, tuni a kin kigon lona hi, chanute in jong nachenna uva, tu Tuni a hin nageldoh diu pen chu pastor pa kahin kou hi, pastor pa kahin kou u hi. Na insung uva nachenna uva, dammo veiset, hamset veiset natohna uva, navangphatna diu uva hitobang maicham hi kahin gon u ahi ti chu kaga seinom in ahi. Koi ham chanute sa tha a, chanute ankong sempeh a, maicham sempeh a sel that umlou chu Haokip te. Tunia selpi khat katha u chu. Tunia selpi khat katha nauva hi chanu pasal ho umlou jouse vangse ding ahi. Phatthei kaboh nom u nahiuve. Keihon nangho chu sana dangka ho peng kati pouve. Naphattheina diu le, kachanute ho nadamtheina diu le, katute pasal ho hihen lang, nachate ho jongle vangphatna kaphumpeh nom jeh uva hitobang maicham hi kahin sem u ahi e. Nehsah donsah ahilou sana dangka keihon bapeh uving kati u ahipoi. Pathen houchate ihiuvin, nachenna uva navangphatna diu, nadamsot theina diu uva hitobang maicham hi kaluidoh nom jeh uva hi, nahin kikou khoh teng u ahin. Atengle sel kahin bol louna jong hi, kachanute ho seh seh kakou pouvin, tunia hi ken chanute hi apasal puilou. Hinge, mihem hina chun vangsetna khat in aji bei jong um maithei u ahin. Aji bei ho chu la chu chom hitan. Aji um ho chu katute ho pasal ho hi tuni hi kamu nom u ahi. Kachanute ho mina kahin kou vang uva chu insung mi nabon uva atete gei a hung ding uva kadei u ahi keihon. Ati jeh a chu aneo vang kakigot lou u ahi. Lentah a, adam uva hile, maicham jong thupi tah a, maicham chu thupi pen, atengle kipah tah a, an le tui jong phatah a, kimutona le, ale kihettona dinga hi kahin kou u nahiuve ti chu. Chanute pasal ho jong kahin seinom in ahi e. Tuni hi pasal, katute ho pasal ho jong hi, nahon nahet lou diu ahin, ikihettonau jong ahi e. Ajou tengle, agul agul mang photo ikikap diu ahi, video camera kalah u ahi. Video camera kilah chu chanute atuma, kachanute atuma hiding, katute jong chu atuma kilah diu ajou tengle. Program a tuni hi iman ni khun kei diu ahi. Hitobang kin hi koimacha naman kha lou ahi. Eihon iman u ahi. Kichatna ding jong umpoi. Koin gal lai ta, ajo Ngamboi hung kiphalam in. Gal lai ta hitobang bang nagong in, Haokip te kitumpohna dinga thil kibol ahipoi. Tunia hi tute maicham hi akhoh tan, tulai mihem leiset hinkho hi seithei hitapoi. Gal ahung boi dede le akhang te hung khahdoh ngai kasai e. Ipi jeh ham itile mitkhet kah louva, ihet lou man kah louva, isopi icha inao jong chu bei jeng thei hita jeh a chu, hitobang maicham hi isem louva hile, ihinkho chu hinlo um kasah lou jeh uva chu Haokip te in, gal lai tah a hitobang kahin gon u hi. Nei simmo henlang nei pahcha jouvin tia chu tute pasal ho jong, tute hi nute, chanute jong kahin tilkhou nom in. Atengle insung mite jong kakipah in. Hiche tobang thil kin gon hi, Haokip te hi koima phun noi, akipah soh kei uvin. Hicha chu kakilih leu kijeng chu. Insung kahin kikhom u chu, kijeng u. Lhakhat jong lhinglou lai a, van 3 a, anikho ipi, chapang ho school kai jong kibe talouva chu, vit vit kati uva kahin bol jeng u chu. Christmas thu um talou, Christmas, Mass, Mass kati jeng u. Hita chu kahin bol jeng u ahin. Hiche hi ipi jeh a kahin bol u ham katile, keihon jong kagel lou u ahipon, hitobang kigel hi tunia kin tong lha hi. Pasal hon jong chanute hi kangailu uvin, chanute lamkai hon jong, chanute insung, chanute jousen jong insung hi nangailu uvin, kakipah in, kahung kigon gon uva chanu lamkai phabep khat le ni kaloi kagol ho, kajonnu thethem ho loi hi kakou u le. Ale chanute hi mi ijat nahiuvem tile mi 100 atiu chu. Phung dang ho hile chu mi 100 tiva chu nunglhuh uvin tin bol ta hi ve tauvo. Tunia hi ken Haokip te insung hi kachoi a nom hi. Atah tah kasei chu me. Koi ham sel hol ngam cha dinga. Tulai dede hi gal lai ati uvin tin haosa koma hung 1000 kathum ta pe lou diu. Atah tah kasei chu. Ahivang keiho chun kate 100 lou chu lhom chule kihol be tau, kihol be tau, 200 be kati, sel ni be kithat le katiu chu. Ichan gei chu kagel u chu me. Nalung neo lou diu ahi. Atengle insung hi kahin kikhol, kahin kikhol le Leimakhong a cheng hi insung hi mi 10 hi diu ba ha kakiti uvin. Insung hi kachon soh kei uvin lamkai ho jong. Kafel thei mama uvin, koiman pachat lou tunia lamkai kahin kipachat diu ahi. Lamkai ho hi kafel thei mama, chairman pu hi lai school in hi, school in neipa hung a mo hi, ka u hou. Akipa a mi number hi, a in hi ahin phal chu Ronald in ahin sei ahin. Ahin phal chu kaga sei u chu, chairman pu hin aphal chu kitai pal in gari ahin tho chu, a gari tho a ban tong lou lai Aneo ho hin Sunday ni lai ta aneo ho hin ipi nabol ham hiche ho anti. An vet chu, apa jong, ti je, bat thi a. Ka gari u start masat ji tho, nu ga ka ti ji. Jani gari kan tho tho chun kei jong ka kino behseh ni ji a ro hi, didi ka ha, ka ha, ka tin ka len jing. Ka gari jong chu speed chu chi mama jing. Kei chu la ka lungphu de de jing chi chu, chairman pu um chan chu kan gel doh in. Hitabang a chu hinkho ka mang uvin. Haokip pasal ho vang hi tilto chana hile, te thi jong he ko bia gari a he sa ba ba ho nunga, a gari nunga khu kikhai ba thai ko tu. I gari start ta e, nunga kito lou lai chu, ko hama bol doh, bol doh lou. Tu chunga hi, Haokip che pasal te hi, kei jong ka chenna insunga hi vang, ka jipa character bou ka he nai vang a, bon va kibang soh kei a. Van thi tu la van thi jeng. Tekah khat in ka jipa khun eijol lai khun Saikul a pat a Leimakhong a jan a hung chu ka in uva het lou in bol tho chu. Tabang chu ka het kha lou. Hitabang chu Haokip te ka bol de ti chu jan jan a bol thei chu ka ti ja chu. A Saikul a kou chu gampum chu ka het kha lou nu ni khat nai chi le jan khang a pung 8 pung 9 ka kilhung chu. Ka chen ni chu a jing jing a ka hung jam de gu bol chu. A lampi u he leng chu ka chen hung lou de chu. Ka na het kha lou jeh a chu ka chen hung hung le Haokip insung ka cheng tan tu Haokip nupi mong mong chu ka kigel doh in tuni. Ka thanom in koima chapa chat lou vangin, ka kili le ven jani lha jani ki ka ji um hi jong le, ka jipan jong ei support mama in kan podoh uva pat a chun, i neh di um lou jong le, i neh di pou sep lhau te ka ti un, kan kigol gol le, tu chung tuni a hin, ka nao Ronald, he o, he o, i ti jeh a chu kei sang hung len mai thei, kei ka kilet a, ka kilet sa hin. Nao, nao ka tin, Ronald jong jani a hung chu, na va doh thei lou de boi, na in a kin kibol ding a, kha va ka het de ka ti le. He, operator la jong a pang in, khut them jong tamtah a um uvin na. I sei jouse hi pasal ho hi a dan a um pon, kei hi ka pen ja ja in jani jong chu lai ground a hi ka kile lou jing ahi. Nge Leimakhong hong chu, a thil keu a kilvai toh ipi pi ti khat ham, aman aman lou ka ti po, bon a ka polut soh kei hi ka hi kin bol jing ahi. Jan khang gei chun, ka fel thei mama jing uvin, van thi a thil bol te chu van thi a jong i bol doh jing u hin ka kipah mama jing in, tuni a hi, i bon uva i kipah diu ka tahsan in. Insung mi teng na kipah diu ka tahsan in, chanu teng na kipah diu ka tahsan. Kei jong ka kipah val in mi ho jong chu ka he tapon. Hitabang kin hi, i gon diu, i gon, ka hung gon uva pat a hi, lolhin lou khat a ham, ipi khat a ham, tulai khovel boi jeh a hi bou ka kichat ahi. Sei thei lou, van thi a jong i boi jing thei thil ahi jeh a chu. Pathen jal a ana kigon ni a pat a tuni a lolhing tah a i gon jeh uvin kipa um in. Ating le chanu te jong hi na kihol hol u le, 100 val a kona chu nan kihol hol le ipi ti da ha, thilpeh jong hi, lentah jong kipe jou pon hi, hi jong le neocha hi jong le, na dam sung uva hiche, Haokip chanu te in na memory uva na kikoi ding uva chu neocha hi jong le mi Meitei ten Pitru pikresu magun chao e, magun sana on le atiu khu. Ehsan te thusei in. Agun neocha khat hi jong le sana banga na kikoi jing diu. Na mu seh uva hile na kichin jing diu. Dilsil ho po min chanu te sa tha le dilsil ho po ei peu kei jong ka chanu te, ka pasal ho vin ei tha uva chu keiho chanu te jong chu dilsil po in po ei langa leng mang ngam tam ka he tapouve. Ati jeh a chu bel neocha cha hi jong le chi jong hi a le hoi poi, a hoi moi ti lang kipah chetna hi kan vet uva. Hiche hi, na insung miten pasal ho in kan gon u ahin, chi neocha hi jong le. Hiche kipah tah a chanu te jong koimacha, a lhase muise jong nam lou diu hi tuni a jong hi, mi na tam behseh jong a kihol kim lou nam u jong le bel um nalai e, atam e, kati nom in ahi. Tong chu mi 100 nahi vang uva chu avah nau le nan sei sei jeng diu ahi. Akin kichai jong le kan bol tho tho diu ahi. Tuni a, a um thei lou, chanu te hi lang a pang thei lou, tulai hi gam chom chom a mi uvin pasal ho, tute ho hi lang a hung pang thei lou ho jouse koma jong na sei uva, chanu ten jong, tuni a kipa thilpeh ho bang an kipeh ho jong hi na sei phat u le, i insung miu, i sopi hovin, hitabanga maicham i dam theina diu le, i vangphat theina ding uva, Pastor Gova maicham kin thupi tah ei gonpeh uve ti hi, na sei toh, na pe toh, ahung lou ho jong phatah a nei seipeh diuvin tin jong, chanu te lamkai ho chungin jong ka taovin. Tuni a ka chanu teu hi, achenna insung uva, katuteu pasal ho hihen lang, kachanuteu hijongle, vangphat, vangset vangbohna ana ne tona uva kona avangphat theina diu le, adam theina diu le, atengle pi le pu jathem, tu le cha hung hiuva, kilungsetna insung, kachanuteuvin jong achennauva asemdoh theina diuvin, vangphatna eithumpi diuvin, Pastor pu koma jong achaina penin abol ding hijongle kahin request ahi ti chu kasei hintin. Tunia hi chairman pute ho jong tamtah thu ahin sei tauvin ken jong kipana jal a thil hot dinga kahung kigon chu program a jong kamin jong chu hilou. Ahijongle hiche a hi chance kalah ding ahi tia chu kalunggel hi kaseidoh loule tuni kakipana hi changkim jou lou ding jeh a chu kahin sei hintin. Chanute ho jong, atengle insung mite jong, numei hina a, numeite hi akam tam mong kahi ti chu, gasei uvin, gageldoh uvin lang, kasei khel um jongle numei hina a, akam tam jeh a sei khel ahi tin lang eingaidam un ti chu kagasei ahi achaina pen a. Kipa ume, tahsei nu chu. Ama hi pum changa kipe jeng ahi. Hijeh a chu kipa umin. Hitobang Haokip insunga hung lut kha hi, ama jal in jong kipa thu kaphongin ahi. Ama hi neicholip jiu hin jeh chun kipa um lheh jengin. Tun, hiche hi Leimakhong a chanute hung kihom masa ding ahin na. Abih bih a hung kikoi ahin, alhang lhang a hung kikoi ahin jeh chun, amasapen a Leimakhong a chanute thilpehna kin inei diu ahin. Hijeh chun insung mite ahen ho, pate ho, chulang a khun atou uvin ahile lungmon um lheh jengin, hijeh chun nangho jal in jong kipa thu kahin sei e, Pathen in damsotna napeu hen lang, damsel uvin, ti chu kagasei ahin. Chule tuhin, tuhin Leimakhong a chanute, khatna a, Ninglam, chanu Ninglam, anina a Thithem, athumna a Kikim, Kimsi, lina Chongneo, ngana Chinneikim, ngana Chinneikim, Chinneikim hung tam, gupna a Hahat, gupna Hahat, Chinneikim Hahat, Chinneikim Hahat, Ningneilam hung kaldoh vo lang ahin, hung pai pai lang ahin, aban banin. Ningneilam, Nemneilam, Hahat, Nemneilam, Hoinu, Ningneikim, Lamning, Lhilhing, Ngasi, Kikim, Ningboi, Nemnei, Nemneithing, na, Nemneithing na, Bebem, Pining, Hoibem, Heineikim, Ningboi, Hesi, Heva, Naopi, Tinnu, Sineo, Hohoi, Hesi, Alice, Chongneo, Chongneo, Diana, Kimchoihoi. Chan chu ta na. Chanute hi Leimakhong a hi mi 31 nahiuvin, nangho sese hi kan kikhat diu ahi, kan pe diu ahi. 31. Hello. Chi van, phaten kigol u, line nin kigol u vo, line nin. Chi sang jep le pha di ja. Khai, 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 kigol vo. Kigol vo, kigol vo. Nang neo chu kitol lut jep lhon la. Lekha nei lahpeh ta chu la. Lekha nei lahpeh ta chu. Lekha nei lahpeh u chu la, langa chu nei koi peh. Abela ki bu ju chu pe yang ko. Nengneikim. Nengneikim. Nge. Yes. Nengboi, Nengboi. Nengboi. Nengboi bana Lhaineikim. Lhaineikim. Lhaineikim bana Tinnu. Abana Nemneitheng. Kimsi. Pineng. Chongneo. Chongneo. Hohoi. Abang na. Chomsat khu ngai u te min kijih hi. Chinneikim. Bebe. Kikim. Kikim. Neopi. Ngasi. Nengboi. Nengboi ni um e. Hoinu. Heva. Chongneo. Diana. Hesi. Hahat. Hoibem. Lhilhing. Kimchoihoi. Thetheng. Lamneng. Na chan so kei tauva, tua um ho hi. Lim hi khatvei hoi tanin la vo, Leimakhong a ho sese, akho kho a tai bol diu hi. Pi Molding. Pi Molding, tahi Pi Molding kan kou de o. Kan kou kou chu langa hung pai pai ven lang. Hoinu. CSA Ebenezer ho hi ve. China. Hoinu. Hekim. Ningcha. Ningcha, Ningcha hi ni um e. Hoineo. Hoineo. Chongboi. Chochong. Bengnoma Chongboi. Bengnoma Kimneichong. Kan nao ho milian ni chu hi. Chongboi, Chochong, Neonu, Pining, Priscilla, Priscilla, Naochong, Nenem, Vanei, Deino ha che. Deino. Deino. Hohoi. Hohoi, Nengboi. Hahat. Vaneikim. Vaneikim. Elmun Lui he. Ba Boi, Elmun Lui. Hoineo. Hoineo, Elmun Lui hi in, Ba Boi. Elmun Lui hi in, Hatnu. Elmun Lui, Boithem, Leilon, Lamneikim, KB, Boinu, Phaikot, Kikim, Chongloi Phaijol, Tingcha, Leilon, Tingneithem, Phaikot, Nengboi, T Phainom, Nengcha, T Phainom, Nengneichan, T Phainom. Ichan gei chung mu bo khat ve. Number jat chan nam. Number. Achaina chu. Ahile, Hoinu, 32. Abana, Hekim. Nengcha, Nengcha, Ebenezer. Nengcha Ebenezer. Nengcha T Phainom. Chongboi. Chochong. Chochong. Khat chu Chongboi, khat chu Chochong. Neonu. Neonu. Hoineo. Hoineo. Nengboi. Nengboi. Nengboi, Nengboi, abana Pining. Priscilla. Priscilla. Naochong. Naochong. Hatnu. Nenem. Hoineo. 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 Lamneikim. Hahat. Hahat. Hahat L Phaijang ham, Hohoi L Phaijang ham? Vanei, Vanei. Deino, Deino. Nengboi. Vaneikim. Boinu. Boinu. Boinu Phaikot ham? Boinu Phaikot hung am? Hohoi. Hohoi. Aban Kikim. Kikim. Boithem. Vaboi. Tingcha. Nengneichan. Nengcha. Nengcha thum jen um ya. Akhomin kijih lou pi chu Nengcha ho chu kihom leu chin ta chu. Thum um a chu. Limla, Limla. Um lou pi chu Zozam. Zozam na jih lou pi. Kimnu Tikhu Vaiphei, Thethem Tikhu Vaiphei, Deithenkim Tikhu, Leilon. Leilon, Thethem jong Leilon hi e. Hatneo, Khongsai, Happy Valley, Bebem, Happy Valley, Nengneithem, Happy Valley, Nengboi, L Phaijang, Tingsi, Olive Veng. Ngailut chanute, Tikhu Vaiphei, Happy Valley vela ho, Seven Sisters, Champhai vela ho hi, tua hung kikou chu. Kimnu, Thethem, Deithenkim, Hatneo, Bebem, Nengneithem, Nenghoi, Tingsi, Vahkhulam, Nemlam, Kimkhulam. Pi Moli ho jong ding jeng vo. Nemlam, Kimkhulam, Kimneineng, Nengpimoi, Deineinga, Lhingneithem, Chongboikim, Lamneihat, Chinneilhing, Tinglam, Nenghoi, Lhingneichin, Nemneihoi, Lhinglam. Pi Mol dinga hi Joyce hi, Atum be in Joyce na um ahile langa hi na hung ding, nanga chu na min kijih lou ahin. Ahijongle ka jihpeh thotho diu ahin, na bel chu ka dalha, na presentation a na hung kilah jongle ka na dalha thotho ding. Na bel jih u jong hi, chanu te na het diu khat chu, eiho insunga, gollhang Satkhulun, ama in ngailut tah a. Chanu te chu ka khut mong mong a, ka khut so mong mong a, ka jih a, ka pe ding tia hi nan jihpeh u ahin, na mu seh uva ahile, Haokip te insung na geldoh jing na ding uva ama hin phat tah a, eiho insung mama in jihpeh u ahi ti chu, chanu te na sumil lou diu, akijih khel, akijih hai um jongle, ka jihpeh thotho diu nahi ve, eiho insunga ajih thei um mama ahin, akijih lou a khatcha kipe hite, kijihpeh thotho ding ahi, kijih hai um jong. Kimnu, Kimnu. Kimnu. Thethem. Thethem. Veithenkim. Nengneithem. Ti phai nom. Bebem. Abana Nenghoi. Nenghoi Pi Molding. Tingsi. Hatneo. Tingsi. Tingsi. Olive. Tingsi Olive. Vakholam. Pi Molding. Lhingneithem. Chinneilhing. Abana Kimkholam. Chongboikim. Nemneihoi. Chin nei thing lou na ko tong. Nemlam. 79 chan. Kimneining, Kimneining. Ningpimoi. Lamneihat. Veineinga. Tinglam. Nang a um lou. Joyce na. Lhingneiching. Hoinu. Lhinglam. Joyce. Joyce ahi, amin akipehlutna chun ana, aloi hon a list hi ana hai khauvin amin kijih lou ahin, ajole dalha in lang, kajih chai teng le kahin peh tho. Lhinglam. Ha, choi tarit. Ajo teng le, achai. Program kichai lang teng le akijih lou ho chu hin pehlut kit diu, kahin jih peh tho tho diu ahi kati chu kaga sei. Kichai lou lai. Aban na. Nemneihoi, Lhinglam, Hoikholam, Hoinu, Boithem, Kimnu, Mar, Tikho Vaiphei, Thethem, Leilon, Veithenkim, Leilon, Hatneo, Happy Valley, Bebem, Happy Valley, ka kou tam. Le, adang, sinang. Molding te chu na kichai u tam? Phunho chanu ho. Hoikholam Chongloi, Hoinu, Phunho Boithem, Phunho Neikim, Phunho Chochong, Phunho Lamneithem, Bebem, Singboi, Phunho chanu sese, Molhoi ton kou tha tange. Vaneikhing, Veineihat, Nengboi, ateng le Linda Songtun, nang jong chu jao pai pai o, Linda jong chu gam chom lang pi um jeh chu chanu ten na he na he poi. Linda chu aum mai le ama jong langa jao hen lang. Linda L Songtun. Teilon Songtun a Linda. Tua hi last taran hi mong mong te. Ipi ti ho nga kha tu nang. Tua hi achaina mong mong hitai. Aban ban a pi to. Abana hiche kichai chai a lasa ding. Nu Boilhing. Ama jong guntup sana na um to. Achaina lam hitai. Nu Boilhing, lasa dingin ana kigong o. Nengboi. Hoikholam. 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 Boithem, abana Boithem. Abana Bebem. Lamneithem. Singboi. Singboi. Neikim. Veineihat. Nengboi. Nengboi. Nengboi Molhoi. Vaneilhing. Hoinu. Chochong. Linda. Linda jong hi amin hi ajo a sei ma banga, lamkai nun sei ma banga chu avel a hoi tai ji diu hi. Kang lungset tah khat vei hung tiu vo. L Phaijol. Jojam L Phaijol. Chanu Jojam L Phaijol. Hung o. I tha ji kit diu hi o, min chu o. Ahile, ning ve kila tau te. Bial hi, amin na kijih hai ahilou le, achang lou na um kha mai thei, hijongle cho chu. Nana kinep lel lou diu, na chen thotho diu, ahi ti chu. Lunglen tah na nom diu hin, kipa amen tu chungin, tu chung, chanu te maicham kisempeh hi, a first time ahi. Thil hi ipi ipi jong le amasapen a hi bol khel toh khel atam atam ji hin ji chu. First experience hi jin bol khel toh khel tamtah um ding hin. Jongle cho chu i kingaithem diu. Akit lang le Pathen in damna in na pe u le hitabang hi i bol kit diu ahin ji chun. Lunglen tah a tu sanga hoi jol le phajo a in bol kit phat u le Kampo tol ngan sen i ja diu ahitai. Ji chun kipah tah in lungneo le hel in na mu vin lang. Tuni a insung miten, chanu te thilpeh thei kham kham len hijongle, ka peh thei kham kham u kan peh u chu. Hichan chu hite, kipa me tun aban conduct pan hin kilah tale phante. Chanu te kipapi nau le, a in hom ho kipapi nan i bonchauvin khut khatvei ha pen beng u te. Program a chun special number Nengcha kiti in, ama chun sum boina a hung lha jou lou ahitan. Ama ban i che diu ahitai. Tua hi, tunia dinga i guest ho, special guest, chanute jouse. Koi hijongle, ahoulim nom nom, chomcha cha hijongle, ahoulim nom, chanute phat ipe diu ahin. Ajo in, isei tauvin, pung 10 a kipan ding chu 11 makhai kipan u ahi. Chujong chu geldoh ute. Ahijongle isei nom u tunia isei lou chu seilou hi ding ahi. Apat ni jong hi jeh a chu. Hiche chu lunggel a koi pumin, tuhin chanute lah a houlim nom, houlim bol nom ho kahin kou e, phat kahin pe e. Amasa penpen in, hitobang hinkho le damna phat pha hin peuva, chan geiya ihin puilhung uva, amasa pen in Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pen ahi e. Tuni hiche kin program ihin gonpi uva, kin hitobang hi lou, kin thupi tah kimang hi iga ngaito a kahi a le, kei jong kajah ni a chun kagel a hi a le, aumlou ho lunggel le ngaitona te ho hi jong chu kan thah geldoh in, kei jong le ajo a houlim masa ho jong ahin sei in, aum talou ho chengse ahin, adehset a kaga minphah nom chu Pu Ngulthong. Aman hitobang hi lunggel le ngaitona ho hi hatah in ana nei in, chanute ana ngailut dan chu ana nei in. Ama in, ama tahsa tah a aumna a hin amolso jou tapon, eina molnemsan tauvin ahile, ahinla ama umlou nung sanga hitobanga sopi, insung mite, chanute hin ngailu a, chanute hoiya um ham ti in holdoh uva, chanute ho hichan geiya ama toh ban hin tonga hin sodohpi ho, insung mite ho, nachung uva kakipana ichana sang hitam chanute ho hi. Kakipanau hi nei jou ing kating u hileng, ithil hi nachung cheh uva hin thil mantam khat khat hi kabolpi nom u ahin, ahinla chanute ho chun chuchu kabol jou lou, keihon jong tunia dinga hin kabol theina khamkham u hi, insung mite ho naleng uva thil neo khat khat hi kaga, ahinla thil neo khat kati vanga chu, eima i custom a dinga hin athupi pentah, aloupi pentah, i nampon, eima, ipu ipa kona kona hung, i nampon hiche, keima hon hiche khat khat hi kakipanau vetsahna in kahin silpeh nom uvin. Kei jong ka ute lah hijongleng hung lop chop jep ing kating. Tunia hi kaseidoh lou le, kalungthim a hi anom theilou um in, kakigel lha thei pon. Hijeh chun chapang cha hijing jongleng, tuni nikho kin ibol u hi 93, 94 lang chu kaga geldoh na hile, tuni nikho hin hitobang hin sopi u le nao tampi kium intin, in khoten hitin maicham hin sempeh inte ti jong hi ana kigel phalou ahin, 93 langa chun ei jong chapang cha akihi in, hiti chun, khosunga, ahilou le lhang sunga, inite ho, aum talou, Nihatkim jong kahin geldoh kit in, Nihatkim te ho ahin, Ninengneikim te ho ahin, hiti chun khat le ni hi, ana kiloikhom uva, chanu a chanu um ahin, chuteng le insung mite ho jong hi, hiche Leimakhong area hin, kho inei pouvin. Mi pang bela, mi kho pang bela cheng nahi uvin, mi tampi jong ana umlou ahin, thomhao tah in hinkho ana kimangin, tuni nikhon vang, chanute jong ijatpi, 100, gal hi umda henlang hile 100 langpi hi kival ding ahin, chi, hilai a kona kichondoh a, ahung nung kit talou ding ho vang chu kala pouvin. Akho lai hi a in um a, ahi jongle, sepai ham ahilou le, gamdang a kithehdoh ho chu kalah u ahin, hijongle 100 langpi chu kalhing thotho uvin ahile, hiche, khang masa lai khat kiti le, 93, 95 lang ho chu ka geldoh in, tuni nikho a hi loupi tah a insung mite in, hitobang chanute neihin bolpeh ho hi ka ven ahile, na phattheina ho hi ka chung uvin lhung inte ti hi ka kinepna ahin, chuteng le, hiche kin hung umna ding a thu umdol hi neokhat kahin seidoh nom in, amasapen a hin, lamkai Haokip insung hi ana kiform u hi ti dan ahin, nidang a chun ana um jongle hitia hi, isei ma banga chu mi khopang bel a um ahi jeh u chun ana sodoh jou pouvin, hijongle tua hin, insunga son um tahtah pate ho ahin, nute ho ahin, athah athah in ahung kiform doh kit uvin ahile, nikhat hi, ihin call uvin, U Lamkhun, tuni hin eikou uve atiuvin. Chua hin, Rita aban hi amaho hin, insung hi aban aban cha ahin son u ahin. Achaina kheh a bazar a Rita khu, insunga nu umlou ahi jeh chun, achangseh a um ahi jeh chun, ama hi a last pen a kahin son u ahin, nangho avel a khop kit sang chun, hilai Rita in a kahung teng uleh, nangho jong bazar sunga lamkai ho cheng chu hung uvin lang, seinom kanei uve, ahin tiuvin, hiche chun keiho jong hin, U Ninglam ahin, kei kahin, Ngahsi ahin, kache uvin ahile, Rita in a chun, hitobang, hitobang insung mi kahung kiform uvin, hitobang tohgon lunggel kanei uve, ahin tiuvin ahile, kamit hi twi in eichup jingin, kalungthim akap in, sei ding jong kahepon, kakipah dan u chu, kakipah soh kei uvin ache ho jong chu, hiti chu ahin athu umdol chu, nachanute ho hi, ipi ti ding ham, agenthei katam uvin, boinu laiya phaikotna boinu Haosapi khun, Heuthem, ipi nasei ham, kei hin ta kasei hi, ipi tolal isei diu ham, leilon lhang jong, a insunga ni le thum, sepai pang sum sang ngan ahiuvin, ipi tolal isei diu ham itile. Nasopi Haokip chanu chenna lai lai chu agenthei lai lai hi atin. Kei jong kanui jeh in, hijongle, genthei jongle hen ichennauva Pathen isun uva, inchen isem uva pan ilah u hi, Haokip chanute jong tuni nikho hin, inungsang uvin, koteu chunga kaphongdoh nom uvin, numei thahatna a natoh hat vanga cheng jong katam uve, ti hi neina hetpeh uvin ti chu, achaina kahin sei in tin kalot sop jep in. Kasei lou le kalung nom lou ding hijeh a chu kahin seidoh hin tin, seikhel um jongle, kingaidam hin tin, adanga asei nom u te ho, ni te ho um jongle, in sei soh kei ding ahi ti chu avel a kahin sei kit hin tin. Hiche lai a hi kijih bang banga kahin jih ding ahin. Kahin khat ding ahi. Ahi, alam. Amasapen a dingin, lamkai pang cheh jongleu hen, amaho a lamkai ahin gongdoh, i um ji jeh u chun, keihon jong amaho hi, atum dih in, hiche inam pon u khat toh hiche memento khat hi kahin gong uvin. Kahin simdoh ding ahi, amasa hi kahin simdoh le, aban ban cha in kilah diu ahitai. Kipa thilpeh, Pa Paokam Haokip, Advisor, Haokip insung, Olive Veng. Leimakhong area, Haokip insung in, 13 Olha, kum 2025, misim ni a, chanute Pathen henga, ham le vang thumpihna maicham kin, thupi tah a neisempeh nau chunga, chanuten jong kakipa nau sangtah vetsahna le, melchih jingna din hiche mangmo thilpeh hi kahin peh u ahi, ahin peh Haokip chanute Leimakhong area, hiche hi, advisor pu, ka u, Pao Kam hung lahpeh vo. Camera, camera. Focus, focus. Kipapi nan khut ha ben beng ute. Abana Pa Chongkholun, Chairman Haokip Insung. Khut ana beng kit ute. Abana dingin Pa Tongkholun, Haokip Insung Secretary. Kipapi nan khut beng kit taute. Nu Nengneithem, Haokip Treasurer, Haokip Insung. Ama hi, ama style in khut beng ute, ama style in beng ute. Abana dingin Pa Lunminthang, Information Secretary, Haokip Insung, Gamngai. Amaho hi, insung mite toh nung nung mo sa da leu chun khut na kikhong ho hi. Ha, beng beng ute, khut beng. Abana dingin Pa Satkholen, Finance Secretary, Haokip Insung, Mission Veng. Ama dingin jong khut ha beng ana beng ute. Tun abanin insung mite ho jouse hi. Tua lamkai ho chu ahung jao jongle hin sei jing uvin nang na. Hilai a kijih dungjui a kahin sei ding hin tin. Banei cha i phondoh diu ta. Atahbeh banei chan phongdoh uving kating. Nang khat khat chu hung doh jing vo. Pa Halkhodong, Pi Molding. Pa Thangtinlen, Pi Molding. Pa Paokhosem, Pi Molding. Ateng le hiche tua insung mite kahin pe diu ho hi, kanite ho, ahan lang ho kapeh doh sah nom uvin. Amasapen a dingin Ebenezer a ni hetin chu hung doh peh vo, pate ho pon silpeh dingin. Ni hetin. Pa Halkhodong, Pi Molding. Khat khat kilah uvin nang achaina ding le, nabonchauva hung doh kit uvin nang lim chu kila kit jou te o. Abana Pa Thangtinlen, Pi Molding. Thangtinlen umlou hai. Aloinu um jongle hung vo, hung jing o. Achapa jong, aloinu jong. Hiche hi le mo, mipa kijih ahin. Achapa hilou le, aloinu hung peh vo. Mipa umna, mipa ho nahung diu. Mipa umlou ho, achapa hiding. Achapa aumlou ahile, aloinu numei, meithai hi, aloipa um talou jeh chu achapa ahin. Achapa umlou le, anu hung ding ahi. Kahet tau chu, kahet tau chu. Kichi sel jing e. Ki im im chu ahin seidoh chu. Isei masang chun, insung mi khat penpen chu hung ute. Ale aban cha te chu ikhat hung tin na. Ama le ama chun sang le vang chun kipa um ahin. Abana dingin Pa Paokhosem, Pi Molding. Nang kila hi ta pu. Pa Paokhosem. Hichu insung mite lhacha hiu hi ana. Ana thei khat khat chung jing vo. Hiani nu nong la thei pi la. Abana ding Pa Paothang Khunkho. Abana dingin Pa Paoboilal Khunkho. Paoboilal Khunkho. Hepa, ama, ma, hepa la, ahung lou le la tha o. Hung o. Paoboilal. Abana dinga Pa Sonmang. Somang jo ama Sonmang te. Khunkho mama ahi. Soma. Abana dinga Pa Tungsat, Khunko. Pa Tungsat. Abana dinga Pa Dominthang, Khunko. Dominthang. Abana dinga Pa Haojang, Khunko. Pa Haojang ati. Pa Hemjang joh hela kijih hile. Abana dinga Pa Thanggouhou, Khunko. Abana Pa Ngamkhohou, Khunko. Ngamkhohou. Abana Pa Hemminlal, Mission Veng. Abana Pa Satkholen, Mission Veng. Pa Satkholen. Yani. Satkholen. Cho chu kahet lou chu. Cho chu na. Lai. Chu chu nan sei chu pha chu le. Lamkai ho chu thum a hilai an pi lou chu. Abana hi Pa Jangkhogin. Exercise. Ama jong khat ahi e. Pa Jangkhogin jong. Pa Jangkholen. Koi kho ham? Vengnom. Pa Jangkholen chu. Vengnom. Lapi jeng o. Tu chunga vang na pi tete ngai ta chu. Tua hi abana ka nite ho lah a, ni hat neo. Happy Valley hung doh pi vo. Abana. Ka ko. Pate langa hi Pa Letgoulen, Leimakhong. Pa Letgoulen, Leimakhong. Mercy hung o. Umlou hi chu ama. Pa Let, Mercy hung o. Mercy soi lang kita. Nga sim na hing ta. Abana dinga Pa Thanggou, NC Phai. Thanggou. Abana Pa Demminlun, Salem Veng. Nge hi pa. Pa Demminlun, Salem Veng. Mister Messi. Khacha pang kit so na mo. Salem Veng ho khat ko hem. Insung mite na, ala thei thei chung jing mo, lungset tah a. No, tuni, lhacha na hi ji uvin. Lamkai ho chu nei lou le. Abana Pa Pauminlen, Olive. Pa Pauminlen. Abana Pa Tongkhou, Leimakhong. Abana dinga Pa Tongthang, Leimakhong. Pa Tongthang. Abana Pa Jamkugin, Leimakhong. Abana, abana. Pa Jamkugin, Leimakhong. Abana dingin Pa Thanglun, Leimakhong. Pa Thanglun. Pa Thanglun ti da. Koi ham a? Kikim loipa, la pe pai pai jeng o. Kikim loipa hi chu. Na ping ta. Khat abana dingin Pa Sopau, Leimakhong. Pa Sopau. Pa Sopau. Thacha a pang u he. Abana Pa Chungkholun, Olive Veng pang ta, Pa Paokam chang ta. Pa Tongkholun. Pa Tongkholun chang ta. Pa Hemkhogin, L Songtun. Pa Hemkhogin. Abana nite ho langa, Ni Ningneikim, Leimakhong. Hung doh pi vo. Pa Hemkhogin chang ta na, abana Pa Satkholun, Ebenezer. Abana Pa Ngamsei, Leimakhong. Paocha chu. Paocha chu la pi tan ti. Ama chu silpi lang. Paocha chu khat in la pi vo. Paocha chu. Hung la pi jing tau no, Paocha chu. Abana chu Pa Letkhogin, Leimakhong. Hechin, Hechin. Hechin um lai mo? Hechin. Um um ham kati le tu chu. La pi jeng tong. Tha tha. Abana Pa Hemnathang hi, jan hi lung khat na chu eina dalhah u hitan, ama a ding hi khat, kapa te khat hung lahpeh o. Hepa hung lahpeh to. He o. Ahilou le nang lahpeh o. Hepa hung lah. Pa Hemnathang a ding. Abana Pa Thangjangam a ding jong hi. Pa Thangjangam a ding jong. Pa Thangjangam a ding choisah to, Nengcha ji, Nengcha loipa. Abana Pa Jangpao, Leimakhong. Pa Jangpao, Leimakhong. Na, hini, hichan chu isah kit in abana ding ana. Abana ding hin nite ho langa Ni Nenem Vaiphei Phaikot hung dindoh pi le kipa um inte. Abana dingin insung mite ho langa, Gollhang Ongoulen, Leimakhong. Kikim Lalam, anu. He Gou chu um lou. Goulen. William. Abana Pa Letkhothang, Leimakhong. Pa Letkhothang. Pa Letkhothang, Leimakhong. Pa Letkhothang te, hung lahpeh vo. Abana Pa Mangsat, T. Molding. Hepa langa, hung langa. Pa Mangsat. Abana Nu Phalhing, Leimakhong. Rita, Nu Phalhing, Leimakhong. Avanna dinga Pa Stephen Lemkhum. Stephen. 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 Abanna dinga Pa Thangboi P Molding. Pa Thangboi P Molding. Abanna Pa Thangjang P Molding. Pa Thangjang P Molding. Abanna dinga Pa Seikhou P Molding. Pa Seikhou P Molding. Abanna nite ho langa dinga, Ni Nemlam P Molding, hung dingdoh peh vo. Ni Nemlam. Adan thumnan, khut haben na beng kit ute. Amasat aban kitna dingin Pa Lunkholen Gamngai. Pa Lunkholen Gamngai. Abana Pa Thangkhanlal Gamngai. Abana Pa Mangsat P Molding. Thenmang P Molding. Pa Thenmang. Pa Thenmang P Molding. Abana Pa Thenminlal. Thenminlal P Molding. Abana dingin Pa Letgoumang T Phainom. Hung ta ho Thenminlal. Abana Pa Letgoumang T Phainom. Tuna banin, nite ho langa, Ni Tinnu. Ka nite ho ahan lang ho chu, ka ga silsah nom jeh uva chu, kikou doh ahin. Adan linan khut haben na beng kit ute. Pa Paukam T Phainom. Pa Paukam T Phainom. Abana dingin Pa Hentinsei Peniel. Pa Hentinsei. Pa Hentinsei. Themkhat bou. Aloinu. Inham. Hung na ping te pa. Pa Paukhulam Peniel mama. Pa Paukhulam. Inge, inge le. Abana Pa Lengkhulun Leimakhong. Pa Lengkhulun Leimakhong. Ping ta heu. Abana Pa Lungin P Molding. Pa Lungin. Abana dinga hi Pa Jangkhou Mission Veng. Ugin hi Leimakhong area dinga Haokip insung la gollhang len pen ahi ti. Jangkhou lang chang ta na. Pa Khangsari ati ho chi hi. Abana Pa Thangtinlen Molhoi. Pa Thangtinlen Molhoi. Abana Pa Thangthong Leimakhong. Thangtinlen ham chu. Pa Thangthong Leimakhong. Abana, ale, hichan chu hisah u hitin. Seikhel um jongle, Demminlun. Demminlun ja chu sei e, hi a um na la chu. Tua na, min list a hung kikou, la a jao lou. Um jongle, insung mite olmo pou te, nangho thusei hile, tamtah kanei ve. Lungneo pou te. Ajeh a chu, la hi ji hai jong um thei ahi jeh a chu. Hai mil um jongle, kiheto u te ti chu kahin sei tante. Keiho phat chan chu tante. A houlim nom nom. Amasapen tah in tuni nikho a, kasopi ho in hitabanga, asopi kanungsang te in hitabanga ngailut tah a, Haokip chanu jouse ihin loikhom uva, ihin koukhom uva, hitabang kin gon eigonpeh u hi, hoiya hung kon ham kati le Pathen a kona ahi jeh in, amasapen tah in i Pau Pathen chu thangvah in um hen lang, Pakai a jana chang, Pastor Seiboi jong, amasapen in ama chunga jong jana kahin pen, ama chunga jong kipa thu kahin sei e. Ama jong adam le kile kit ding ahin phat la sot pong kating. Tunia isei lou chu sei lou hiding, ibol lou chu bol lou dinga um phat na chu phat chomcha kahin kila ahi bouve. Ijon jong ka, chanu ten jong ahin sei jin, hiche ban in jong keima personal tah a jong kipa thu kasei nom ahi e. Kaloipa jong ahung in, kakol in, ijo a, hilanga treasurer nu thusei chu kavetna hile, kapuna val jengin, hichan geiya eingailut u hi, kavetna hile, kaji kachate toh kikimsel a hung ding kana gon ahin, tun ama akile kit tan, ahivangin, Pathen in gou eipeh, natuteu tu, natunu ni toh kahung ahin, hiche kakipah lheh jengin, ngailutna, Bible a alen behel hihen ati banga, tunia nasopi te ho chunga thilpha nabol u hi, Pathen in na insung cheh u le, atah le, na insung cheh u le, na mimal cheh uva, ajat ajat in Pathen in phatthei naboh u hen lang, keiho jong kavangpha uvin, sopi hitabang kanei uva, eingailu thei diu sopi eipeh jeh uvin, avelin nangho jal in Pathen kathangvah kit e. Kei jong kamitlhi adoh in, ajeh chu kakipah val jeh ahin, tahsa gam a kasei dingin, sopi pasal kanei lou vangin, tunin ipi dinga lungneo ding kahi ham, Pathen in hiche lhang sunga, mi 50 val Pathen in, sopi Haokip insung mi eipeh hi me tin nangho jal in lungmong in kaum in kakipah in, nathilbol ho hi ngailutna apang e ti hi kamudoh mong mong in ahile, avel avel in nangho chunga kipa thu kahin sei kit e. Tuni nikho vang hi keiman Haokip chanu hina chu, Haokip ho i colour u chu asan adei uve ti ahin. Tuni a proof chu keiman jong nampon ve, tampi nei jong lang tunia asan kan kive a. Tunia a proof evidence khat chu hilanga hi asan pang kit ahi e. Abul a hi. Tuni kangailutna, ka colour chu kei jong kalha so hi lai e ti chu, atah jong hi a, adih jong hi a, tohna tabanga kaga sei hin tin, isei khel um le, kingaidam u hite, kakipana jal a, phat chomcha keh kahin la ahin, kasei khel um le, nei ngaidam uvin, kakipah e, hichan chu tante. Jeh chu kei jong kahung dingdoh e, ipi sei thei hi jong, kihoimo sese jongle, kakipah jeh chu tuni kahung dingdoh e. Kabol nom khat amin, tunia hi masa lamkai ho, u te ho, ni te ho, chu an bol ding ham kati le, abol lou jeh uvin, kei amol pen hijongle thil khat kahin bol nom ahi. Leimakhong lhanga, insung mite hon, chanute angailutna jal uva tuna hi eihon jong phatthei boh thei pouvin, phatthei boh pa Pathen kou peh ute kati ahi. Keima in chunga kijih, Leimakhong lhanga ngailut Haokip kati le nahon, Pathen in phatthei boh hen dan an sap ding u. Avel a kahin sei kit teng, damsot hen tin lang sei u tin a khatvei sam ute kati ahi. Chuchu bol ding kadei jeh chu kahung ding ahi. Leimakhong lhanga ngailut insung ngai. Leimakhong lhanga ngailut insung kiloikhom ho tiu tina. Haokip jaosa da taute. Leimakhong lhanga ngailut insung kiloikhom ho. Damsot hen. Damsot hen. Leimakhong lhanga ngailut insung kiloikhom ho. Pathen in. Kipa me. Chuchu kasei nom jeh chun dingdoh kahi u le nao. Kakipah e Pathen u, insung mite ho, chanu te na ngailutna uva, na sakhao na sona ho jouse, ahom lai jouse. Pathen in phatthei naboh hen, let som let jan phatthei naboh hen ti chu kasei nom jeh a kahung ding ahi. Kei hi Haokip insung ngailu a hi number one a eilhahsah u ahin. Kanungsang ngailu a hi number one a, kaminsetna jong kanungsang a minse kahi. Pathen in phatthei naboh hen kati le, Amen nati diu cha. Inungsang u, Haokip insung mite, Pathen in phatthei boh hen. Amen. Damsot hen. Amen. Hingsot hen. Amen. Pah ding u hen. Amen. Bol jom u hen. Amen. Hallelujah. Amen. Tunia i tho chu khankho in ahin le uvin. Agenthei ngen kahi, ati vang uvin. Nasatah in insung mite ho jouse thilpeh ahin bol u ahi. Hiche i kipanau vetsahnan khatvei khut ha beng u hite. Tuni nikho maicham i sem u toh lhonin hitobang thilpha na nungsang teu ti di dan ahitai. Na sopi teu chunga thilpha na bol u hi. Na chennau, na genau, na insung uva, na khosung uva, na ji na cha, na teh na khang, na sopi, na u na nao, damsotna, phattheina chamkim Pathen in nape tauhen. Ka kam tam sot da tau. Tin tu hin Pa Paolen, ama konin special number khat na ngailhau hite. La ngeitah, vahchoi la ngeitah isahpeh u Pa Paolen, ama chunga kipah uvin, ama jalin Pathen ithangvah uvin, kipapina navelin khut gabeng ute. Thil hung kipe ho akibol khel aumin, akihaimil aumin. Tuin Pu Hahao, Haokip, MES Hahao, hoiya um ham? Hung o, Hao. Khut ha beng beng ute. Hahao jong gel khel pon kipah thotho e. Tuhin Haokip in Leimakhong area, Leimakhong lhang sunga Haokip insung kiloikhom ho secretary pa phat kahin pe e. Kipa umin, kin achaina lam ahitan, hijongle Pathen in damna eipeh uva kinte ho jong aphat chai kon lang chan ma ahin pui jal un Pathen pa, Pathen chu loupina chang hen lang. Tuchung kin gon hi thil bai chu ahipon, hijongle lolhing tah in ichai go tauvin kipa umin. Amasapen in thu tamtah kisei nom jongle phat le apung hin eito talou cheh u chun. Report tabanga themkhat kapeh nom chu ahile, Leimakhong lhanga Haokip insung mi in jat hi 58 ahin, chule ami jat hi 285 ahi. Chule chanute hi kei koma list hung lut chu ahile 98 ahi. Hiche chu ahin. Ipi hijongle abana houlimna tamtah kasei nom in hijongle kasei talou ding ahin. Idam uva ahile kum kit phat kit lang le nomtah in ana kigong utin. Tunia neokhat keihon kahin bol nom u, kahin sei nom u aumin. Ipi hijongle tunia kipa thil neocha cha kabolpeh nom ho chu chilanga hin koudoh ing kating, hiche chu ahung kibol chai tengle chang khat chang ni kasei be le phat chu hung kichai ding ahitan. Ipi hijongle tuhin kin thempu pastor pa khatvei hungdoh intin. Chule kipa thilpeh neocha cha kahin nei diu ahin, hiche hin ape dingin chairman pa hungdoh le phante. Chule ama adin jing laijin, chanute hon jong pon nasilpeh diuva ahile, tuhin hung silpeh uvin lang. Chanute ho ngah ta diu te, Pastor pu. Khut na beng soh kei u ti khat tai. Tun abana ani channa in Pu Ronald. Ama hi kin khoh tah khat anei jeh a chu ana potdoh kha ahi pon. Um am langa chu. Ama hi umlou ahile, anjo teng le keihon ana bolpeh tauving kati. Athu chu khatvei, conductor pan in simdoh piu le phante. Haokip insung kiloikhom, Leimakhong area. Salut thilpeh, presented to Pu Lengkholun Haokip, social worker. Hiche thilpeh hi Leimakhong area Haokip insung kiloikhom in chanute maicham sempeh nikho a, silchal khat a nahung pan jal in, insung miten hiche thilpeh hi sahlut tah in kahin pe uve. Pathen in phattheina boh jing tahen. Dated 13th December 2025, Team Holding, Chairman Pa Chungkholun Haokip, Secretary Pa Thangkholun Haokip. Chule, abana hi, tunia ikikhopna mun u neipa, Pathen phattheiboh achanna hiche mun ho ana nei thei a, tunia eiho insungin kin igon thei nau hi, hiche in neipa ahin, hijeh chun tun hiche school mun neipa sopipau, aman hilang hin khatvei hung dindoh peh leu kipah inte. Kipapi nan khut ha beng beng ute. Abanin Pa Jamgin. Ama hin tuchung ikimanchah nauva lekha henlang, ipi hijongle banner henlang, ipi jouse tahthei chan aman itahpeh uva program ho chan geiya hi aman eisempeh u ahin. Hijeh a chu kipa thilpeh neocha hijongle kahin bolpeh diu ahin, hijeh chun Pa Jamkhogin lungset tah in langa hung le chun phante. Pam langa chu he kin amai mu. Abanin achalutin, abanin Nu Nengneithem tohkhompi hijongle ama khatvei hung intin hiche langa. Ama kahin koudoh lona pen u chu ipi ham iti ahile, tunia chanute kipa thilpeh a kipe vel hi sum le pai alhahsam tah jeh a chu aman 15 apohdoh a, society in 15 kipodoh a, tia chu hung kichoh ahi. Hijeh a chu kipa vetsahna hiche ponsil hi hung kisilpeh ahi. Chuchu hintin chule, kasei hai khat aumin, Pu Ronald hi akichaina hi chairman pu. Pu Ronald hin ana kitauva ahile, ama koma hi chanute ho hin akum akum a jong hi ana kiphin ji dan u ahi. Hijeh a chu aman jong nommo ana sa in, aman asum a 50,000 ihin peh uva, hiche sil khu keihon themcha khat kabe uva, hiche sil chu hung kichoh ahi. Hijeh a chu kipa vetsahna ama hi ponsil khat toh name plate khat pe ding katiu le, ama hi kin khoh tah khat kanei in kapotdoh e ti jeh a chu, hung kipe thei talou hen jole lamkai hon nape tauving kating. Tunia an le tui eibolpeh ho, lhacha ho chu ahung thei uva ahile, lungset tah in khatvei abonchauvin hung leu phante. La ngai tah tah eisahpeh pau, Paulen, khatvei hung le phante, sela. Atam hilou pi. Papi nan khut beng ute. Kipa min, tunia themkhat hung kipedoh thei le, hung kiphongdoh thei chu hichin, hichan chu hintin. Chule avela themkhat kasei be nom chu ahile, tuchung kin hung kigon ahin, boina hahsatna tamtah um jongle, chanute ho akipa dan u le, ahilouleh, amaho akiloikhomnau, amaho umchan chu ivet na ahile, insung mite ho chun nasatah in ilungsung atongkha e. Tunia hi aphat akichai kon ahitah vanga hi kangap lal nalai ahi kei hi. Ajeh chu, Thil bai hilou ahi. I program u hi neocha ana kigong ahin. Lentah a ijou ahi. Hijeh a chu geldoh ba lou jeh a chu, tunia hi ilelna pau le, ahilouleh kana kigelna pa sanga chu thupi jo a lentah a ichai pau hi hoiya kon ham ti hi kavetna ahile, chanu te hon ngailutna neitah a napanna pau jal hi hung hi ahi. Ipi jeh a hiche jeh chu ham kati ahile, nangho napannau le ahilouleh nangho kampau a kona chu insung mi ho lungthim hi atohkha ahi. Hijeh chun tunin chanu te ho jouse, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng in Pathen in naphungvuh u hen lang, na umpi jing tau hen ti chu achaina a nangho dinga kasei nom chu chu hinte. Malampi a iboldoh kit lou diu chu Pathen khut a um ahin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen in ibonchauvin i umpi cheh tau hen ti chu ajona kei a kasei doh nom tante, kakipah e. Kipa ume, Secretary pan report pe thei ding doh la gel ho ahin pe tan. Tuhin che jom jing u hitin. Seitam louvin, maicham lui dohna hi Nu Nengneithem Haokip, Treasurer nun ahin nei ding. Ding u te, kin thempu in aphat ahin la a, tuni nikho maicham isem lona kinpi pen u, kin thempu in aphat ahin kilo ding, tua hi ama hi adinmun na ahung lhun tokah sea idin diu, alhun teng le tou taute kan ti teng le tou diu ahi. Tuhin ja um, Pastor Thangtinsei, alias Seiboi Haokip, KBC number 23 Pastor pa, Pathen vangboh chang pumin aphat mun lo ta dingin kahin kou e. Ibonchauvin tou tau hite le. Amasapen pen in lamkai ho chunga kipa thu kasei jin. Tunia dinga kin thempu a deisahna neichan jal uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Kiphalam jong aumin, Leimakhong, hichelai mun a hin achesa 2020 kum chun Leimakhong Central Church Pastor la kum khat kana umin, chujouva chun Gambih number 20, hiche lama hung transfer kana hi in, ningkum chun Kuki Baptist Convention lamkai ho, amaho deisah dungjuijin number 23 a kahung in, number 23 a kahung toh kilhonin Leimakhong Central Church hi defunct ahi phat chun lamkai ho, GS ahin, President ahin, thah tundoh dingin temna ihin nei u toh kilhon chun, jani lha November date 2 chun Leimakhong Central Church tundohna ana umin, hiche chu, hiche nikho a pat na chu eiho area sunga hi Kuki Baptist Convention amaho deisah dungjuiya chu hichelai Leimakhong houbung jong hi, houbung Gambih number 23 a ahin simthao toh kilhon a hi kahin pohkha ahin, hiche toh lhon a chu insung kiloikhomna lamkai hon kin thempu dinga chu deisahna ihin chan u hintin, hiche jouse jalin Pathen kathangvah in. First Timothy bung 1 chang 10 na hin chomcha in insung numei ho tilkhouna kanei nomin, eiho jouse thalhengin keiman sim tang kate. Thilpha bolin kijem leu kati, hichu Pathen gingphonga numei chonna dol tah ahi, ati theng isimnau Pathen eiho jouse a dingin phatthei eibohpi tauhen. Tunin insung numei ho ibonchauva thilpha bolna a kijem dingin Pakai minin temna kanei jin ahi. Tahsa a kijepna hi apoimo khat mama chu ahi. Korea kana um chun Pathen lhacha ho lai hi ahilou va ahile, Korea Bible sim ho lai hi kei hi Korea gamsunga hi um sao pen chu kahi ding ahi. Kum 10 lam kana um in, record hi tamtah kasem in, jineina lampanga jong hi ka record hi koiman asuhkeh talou ding ahi. 48, kum 48 na ji kanei. Ahinla Pathen in right time in ji phatah eipeh kit in, hiche jouse jal in Pathen kathangvah in, Korea gam kana um, kana lut lut chun culture shock khat kanei chu. Metro a dunga ilut na le numei te se cha chan jong makeup box an la va kijem u, kichei u chu. Hoina thei chana kichei u chu. Ei gam langa chu itobang ho chu kimu lou chu. Ahilou va le nupi neo khat hung chei a jong le kimu sol jeng chu. Ahinla, hiche gam a chun tehse jeng cha in jong makeup hin kila da, hoi tah tah hung sep u chu kagel a ahile, hoi kasa mama jeng in, pha jong apha in, hiche hi insung mite ho in jong kisepna lampang jong hi khohsah ding uvin kadeisah. Ahinla, avum aval a kichei ding chu kati poi. Hiche laiya Paul in Timothy koma ana seijin, Ephesus houbung numei ho chu, nupi ho chu, hiche kicheina pa sang chun thilpha bolna lama kijem jo hen ati. Ahinla, numei ho chu kijem hih u hen ati ahipoi. Hiche sang chun thilpha bol chu achungnung joi tia hi tilkhouna ana nei ahi. Tahsa a ikijepna u, ikicheina u hi apha mama jengin, tahsa a jem hoi jin, ivan a jongle lunglhai aumin, ahinla hiche jouse sanga chungnung jo chu thilpha bol ahi ti isumil lou ding uvin Pakai minin itna kanei e. Bible a hin ivan a le Bible a thilpha bol a kijem numei, Sunem numeinu ama hinkho thusim hi ivan a hile, kalungsunga atongkha mama jengin, hiche numeinu hi Bible chun amin jong aseipoi, Sunem khopi a numeinu ati jengin. Hiche numeinu hi Pathen lhacha ho akhohsah dan dan hi ivan a hile, Elisha kiti themgaopa hi ama hiche khopi a chun ahung ji ati chu. Ahung jina hin hiche numeinu chun alungset in, angailu in, insunga akoulut in, neh ding ape ti chu. Ahi ahile, hiche numeinu chun ajipa koma hin aseijin, hiche Pathen mipa ding hon inchunga indan khat sem hitin, eini koma ahung teng ahile, hiche lai muna hu kichol a, kicholpa ji thei ahi, tin ajipa koma aseijin ahile, ajipa in phalpina apen, a inchung hon a chun room khat asempi honin, table akoipi honin, chule kanthong koipi honin, thaomei akoipi honin, chair akoipi honin, ninglhing senin akoipi honin ahile, Elisha lungsunga tongkha mama jengin asopa Gehazi koma hon, hiche numeinu a dinga hu ipi bolpi thei ham, keiman lengpa koma seiyin kate ti chu. Ahile, hitichun Gehazi jong gachen, numeinu koma chun gasei a le, numeinun imacha kavat poi, keima kamite koma cheng kahi ti chu. Ahinla athilpha bolna hin Pathen lungsung tohkha chu. Pathen lhachapa chunga thilpha bol chu, hichu Pathen lungsung atongkha in, hichu numeinu hin adeh ngaichat khat um chu, ahinla hichu chu kisei hen lang hijongle, aphat kile ahitai, kimu ponte ti hi amanu lunggel hi dan ahi. Hichu numeinu hin akum jong atam tan, cha pasal jong anei pon, ajipa jong ateh tai ti chu Bible chun. Hiche stage chu hi ahile ama hi cha nei dinga jong over ahitai, val ahitai. Ahinla athilpha bolna chun Pathen lungsung atohkha jeh chun, Pathen in Elisha sopa Gehazi amangcha in, Gehazi in hiche thuguh chu Elisha koma report abol tan ahile, hiche le chun Elisha in numeinu koma chun, khovei tulai phat le chapa nakipom ding ti chu Pathen thangvah in umhen lang. Ahinla hiche numeinu chun atahsan lou chu, atahsan lou vangin asei phat dang tah in Pathen in chapa khat ape chu Pathen thangvah in umhen lang. Sopi deitah te ho, nute ho, ute ho, naote ho, thilpha bol kiti hi chimti neilouva thilpha ibol dingin Pakai min in temna kanei e. Hiche Ruth hi sapte chun loyalty ti chu. Loyalty a kijem chu, kichei chu. Ama hoina, kitahna. Amajonna kitahna na, nangho jong, namajonna uva, nakitah ding uvin Pakai min in tin na kana sei. Amajonna akitah jeh in, hiche numeinu hi Pathen a konin, phattheina len penpen achangin, Pakai Jesu thusim, ahilouva ahile, apenna thusim, akijin jong Ruth, numeinu, kiminthah chu. Ama hi Israel mi hilou chu, Jewish mi hilou chu. Hiche numeinu hi Moabite mi hi bou chu, Gentile mi hi bou chu. Ahinla, Pakai Jesu pen thusim akijih chun, hiche numeinu chu akiminthah in ahi. Ipi jeh ham tile, amajonna a akitah jeh, thi chan geiya dinga apan ngam jeh a, Pathen a kona phatthei chang ahi ti kaseidoh nom in ahi. Eiho jong, imajonna uva, Pathen a kona phattheina len penpen ichanna ding uva chu Ruth banga hi loyalty, imajon tia dinga hi kitah tah a hinkho iman uva ahile Pathen a kona phattheina len penpen ichan ding u ahi ti kaseidoh nom in ahi. Ikima nei Pathen ahi. Pathen in bolmo imacha neipoi. Pathen a konin phattheina lentah tah chang dingin Pakai minin temna kanei jin. Hiche toh lhon chun nute ho, ute ho, naote ho, katilkhouna chu hichan chun ngai inge kating, tuin Pathen a um phattheina ichan theina ding uvin, Pakai lhacha keiman nangho jouse a dingin taona hin nei jing kating. Chutoh lhon chun, Pathen in nangho jouse phattheina boh. Pathen in nachungchang thu hin ve jing jing hen lang. Ami lungsetna, ami ngailutna, nachung uva sun lai nisa bangin vah jing jing hen. Pathen in nangho jouse chamna napeu hen lang. Chule, na inchen u Pathen in nahin vetpiu hen lang, chule Pathen in nangho jouse phatthei naboh u hen. Natoh nathamnau Pathen in hin he jing hen lang, chukit tah teng le, ikima nei Pathen chun nangho jouse phatthei naboh u hen. Cha le nao va Pathen in phatthei naboh u hen lang, chukit tah teng le nachate ho jouse chunga Pathen hung pha hen lang, chule chate ho jouse jong Pathen in phatthei hin boh hen. Kakipah uve Pakai, tunin nangma phatna kasim uvin. Hiche hi keiho gon hihen lang hile Pakai, kagondoh lou maithei u ahi, ahinla Pakai, kathilgon nauva Jesu nangma nahung pan a, nangma thahna jal a Pakai, tuni kin gonte ho jong toh molso a um a, chule chanute ho chunga nalhacha keima in achung uva Pakai khutna kanei jeh in kakipah in namin loupi sangtah in kathangvah in, chule nalhachan achung uva kakhut kalhan toh kilhon in Pakai, nangin chanute ho jouse jong phatthei boh in tin na angsunga kahung tao kit u ahi. Tuni in ka Pathen, chanute a dinga maicham kasem u toh kilhon in maicham jong kalui doh. Hiche ka maicham chung uva Pakai nangma hung lunglhai jin lang, Noah maicham chunga kitem Pathen chun tuni in jong keiho maicham a hung kitem in tin nangma kakou uve. Chule, chanute ho jouse a dingin phatthei channa maicham hihen tin nangma koma katao kit u ahi. Hiche ka maicham u hi Pakai nangin gimnamtui bangin neisanpeh uvin tin, nalhacha keima in nangma khut thenga lhandohna kanei e. Tuni nikho a chanute ho jouse a dinga lhacha pu in thumna le taona kanei te ho, maicham kalhandohna te ho jouse chunga loupina le choiatna nangma hung changin tin Nazareth Jesu minin thumna le taona kanei u ahi. Amen. Amen. Pathen phatthei na. Pu Pastor Seiboi in lungmon mon umtah maicham kin in chaipeh jal uvin, chanute a dingin jong kipa um lheh intin, Pathen in phatthei bohna hung hin tin, hitobang kin in bolpeh uva Pastor pu chunga kipa thu seiyuvin, ama jal in Pathen thangvah uvin ahi. Kipa thuseina um pai ding ahin, kipa thuseina in seipeh diu Pa Ngamsei Haokip Leimakhong, ama jong chu ana kigong pai ding nei in ahi. Tuhin Finance Secretary pa phat kahin pe e. Ale, kipa umin, tuni tabang phat pha eimusah uva masapen in Pathen thangvah in umhen lang. Sot lou ding hin, phat chomcha tu insung mite hon, insung ingailutna jal uva, ipanlahna ho, nangho jal a program hi chelha ahi jeh in, insunga hahsatna tampi um jongle, paisa in tohdohna ho, in panlahna ho, in tohdoh ho chomcha hin thondohna hin nei inge kati. Tu chunga insung a, insung hi, insung mi hi, in 50 le in get ahin. In 50 le in get sunga, insung a 2000 hung kidon pen ho chu, 48 in ahin pelut in. Chule, on service inei sun jouse ho hin mi 11 in ahin pe in, 2500 tia on service ho ahin kiteppi nau chu amahon jong mi 11 in ahin pelut in, chukit le ahin pelut jat abon in ahung kigom a, member fee hen lang ipi hen lang hijongle abon a hung kisukhom ahile, lakh 1 toh 20,000 toh 3200. Insung ngailutna jal hin hijat hi ahung kidongdoh in. Expense ahung potdoh hi achan chen hin sei tapong kating, shortcut hin sei jeng katang, phat hi kino tan. Tuchan geiya potdoh hi ahile, tua ahung lut a, apotdoh jat expense hi 70,000 toh 7580 apot in. Tuni chan gei hin balance 15,600 inei uve. Chuin tin keiman chomcha kahin phonna kasei khel um le, tin min in kingaidam uvin te, keima phat chu chan tante. Hitobang phat na eipeh uva Pa Pathen thangvah in umhen lang. Kei chu kavangse in. Thu inop tah a seina phat chu ahitapon, phat hi in vetna le hen mi jouse hi lungkin cheh ding ahitai ti hi akihetan. Hijongle, amasa ding ho lamkai ho jouse jong ahin sei tauvin, asei jouse chu kangai le, kipa thuseina ngen chu ahitai. Aban seibe ding jong chu aum tapon. Hijongle program a um ahi jeh chun chang khat chang ni sei nge. Hijeh chun kipa thu ti hi seichai thei ahipon. Tu chunga hi kei jong kipana thu chu chang khat chun sei inge kating. Akhatna ahin, chanute ho nikho ngai tadi le, hilama ahung kipat dan hi themcha sei inge katin, hilanga insung langa lamkai kilheng ho hi akhatna in kahin pahcha nom in. Aphal thei lheh uvin. Advisor pu hin, chairman pu hin, secretary pu hin, information secretary hin, treasurer pi hin, kavetna kahile amaho hi kakel toh abang pouve. Hiti chun asun ajan a hin akikhel metmot, kikhel metmot jeng uvin, anatoh thilbol ho hi kavet le, kakel sanga hoijo le loupi jo thil ahin boldoh uvin. Amaho phalna jal a hi tunia hi hitobang hung kiboldoh ahi. Hijeh chun amaho jouse chunga kipa thu kahin sei in, amaho jouse jal in Pa Pathen kahin thangvah in ahi. Anina a chun tunia ipi kin chu kigong hen lang, kibol hen lang hijongle, insung mite hon, achanute ho le ajiteu, a insung mite ho hin ihung lhahpeh hih u hen lang, khatcha hung te hih u le, eiho seh seh in ibol diu umlou ahi. Hijeh chun amaho jong a insung ho ngailu uvin, anungsang ho ngailu uvin, kipah tah in nahung lha uvin, nangho jouse lunglut tah le kipah tah in nahung op jeh uvin jong, nangho chunga kipa thu kahin sei in, Pathen kathangvah in ahi. Chukit le eiho jouse hi kikhom jong leu hen, apipen doi le tup alen pen chu khat um ahi. Hiche hi nehkhom maimai ding lunggel ahipon, keihon kangaichat pen tau chu ipi ham tia le, chanute ho achennau, agenau a, a insung uva chamna le lungmonna aum a, kingailutna insung ahi a, Pathen thangvah jingna insung ahiuva, chanu te jal a chu, a insung u chu insung nom a semdoh diu ngaichat hi, alen pen hiche ngaichat jeh a chu, chanu te maicham hi kisempi ahin, hijongle hiche jouse chu, tuni hin, ipi gong u ti bol jongleu hen, pastor pu hung ta hile, hiche jouse chu panna bei ahi. Apanna umlou ahi jeh chun, tunia ati tia, itohgon, ithilgon ho jouse, subulit dinga, pastor pa jong, taona le thumna, itaona le thumnau eisanpeh uva, ama jong, insung mi mama hin ngailutna neitah a hunga, chanu te ho jouse vang thumpehna ihung neipeh jeh uvin jong ama chunga kipa thu kahin seijin, Pathen in achunga phatthei boh jing tahen ama le insung jong. Chukit le tunia hi hiva hung, ijakaiya in neite, school neite ahin, chukit le thil kimang ho jong hi, changval a kimang, school a jong kimang in, thil chom chom tampi kimang ho hi, houbung a jong akimang in, Leimakhong houbung a jong. Chu jouse jong, Leimakhong houbung ho chunga jong, eingailutnau vetsahna ahi jeh in amaho chunga jong kipa thu kahin seijin ahi. Chukit le school neite chunga jong veve le kipa thu kahin seijin. Ipi hijongle tuni nikho a ilunggel ho jouse, apatna pat achai gei a eipui lhung pau pau Pathen thangvah in umhen lang, phat chomcha khat a dinga kipa thu kahin sei. Hichan chu tantin, seikhel ama le Christa min in kingaidam ute. Isei ma bang uvin, vohsa, selsa nele ho. Vohsa le nga jong kihon e ti chu avel a kahin hetsah ahi. Thudoh khat kahin nei nom e, akichaina lang ding ahung hitai. Tuni, chanute kin ineipeh u hi, chanute nalung u lhai nam? Insung mite, nalung u lhai nam? Kipa ume, kipa ume. Thil khat kahin sei nom in, Pathen in pha eisahpeh uva, ina dam uva, amang thei dinga ina um teng uva ahile, tunia chanute seh seh dindoh sah u ahin, ajite ho, ima pate ho, question khat ina man kha kit le kahin doh diu. Insung miten kahin doh diu ahi. Najiteu hi, nadeinau qualities ipi ipi ham, ase vang ana gel hih uvin, apha chacha nagel uvin. Kum kit, khove, eiti ham akihepoi, ana kiman kha thei le, najiteu cheh, nakisei phat nadiu phat kapeh diu ahi. Chuchu ana kimel cheh uvo. Hiche ho lah a chu, amasapen a serial number 1 a pang ding chu, ka gangthang neo ahi. Ama ana kimel cheh intin. Janhi Haokip chanute, apa chan asei phatna chu, tuni chan gei kana kol a ging ging jing nalai e. Tuin ding utin, houbung la number 69, ate akhang ti chu isah diu. Phat chaina, chule ankong taona hi, Pa Tongthang Haokip in. Aman la sah chai chai tiu la, an man pai ding ahi. Hello. Chan Pakai min in ding ute. Jesu vatoi la saute. Lamlha khomol khol le tola. Khomol khol le tola. Jesu vatoi la saute. Intheng kipah a ikaite. Iman tah ni ka to, tang liu te. Lungsetna le ngailutna sangpen a eingailu uva, keiho jouse dinga ka pao ngaitah ka Pathen. Nei lungsetnau kachang uvin tuni Pakai program ho kahin pet ding kon uva nakoma katang te ho neisanpi u chun. Ka phat sung uva boina mata umlou, ka phat te ho program toh kitup kei cha tua chai tha nei koi tah jeh uvin nakoma kipa thu seiyin namin loupi kahin thangvah e. Ka Pathen tua phat kachai tauvin khen ding ahitai. Hijongle Pakai tahsa mihem hina a Pakai tua ngailut ankong kahin sokhom diu ahin. Hiche ankong kahin sol ding te ho jong hi ka Pathen mihem a kon ahi jeh chun atheng lou ho nangman neisuhthengpeh uvin lang, anei jousen Pakai oi vah le tahsa damtheina pan thei ding tin, ankong te ho ahin, ka phat toh dam a nei josah kipa thu seiya, hicheng a chu ihingpu ka Pakai Jesu min a kahung tao e. Amen.